Saludu a totus, semus in domo de tzia Nennetta Boi in Seulo. Salude tzia Nennetta. Salute. Comente istaes? Bene, bene. Mi dischies nàrrere sa data 'e nàschida bostra? Ventiquattro febbraio millenovecentoequindici. Precisamente chi tenimus chenteun'annos. Centeun'annu al ventiquattro febbraio. Sezis in forma. Istaes benissimu. Così così. Raccontaimi una cosa, comente bivies bois custas dies? Eh, insomma, non ci mancu penso, mi paret ca non mancu tèngiu centeun'annu, mi sembra così. E mi lu nazes cale est su segretu po ch'arribare a chenteun'annos? Eh, su segretu, deu apu fatu meda, apu patiu meda a pitia ca pustis non s'agatat nudda Fustis poburus, tocat a andai a traballai, a a messai, a seidai, a a marrai trigu, a marrai bingias, a pinnigai perda, a totu custas cosas, fin'a cantu mi fui coiada. Bois sezis. Sempri, cantu mi seu coiada. Uzis ozubà? Antos annos? Ca mi seu coiada, deu tenia bintidus E issu teniat binticuatru. E sezis abarraus ozubaos antos annos? Seus abarraus paris, eus fatu setant'annus de matrimoniu e setantacincu e poi issu at fatu cent'annus e dd'aus fatu totu paris e poi issu fut mortu a cent'annus e cuatru mesis. Ma m'ant nau chi fut unu sonadore de launeddas. Si, fut sonadore de launeddas e e andat a biddas a sonai is festas, in is festas de 'idda ddas sonat sempri in cresia e fut andau foras puru a a Roma, a Napoli, totu a custus logus. Sempri a sonare? Sempri a sonai, si. E non nci nd'iat aterus sonadoris in Sardegna, fut issu su su chi nci fut, poita andat totu a totu bidda de Sardegna. A poi cantu nci funt stetius totu custus atrus, po candu iat fatu cent'annus funt bennius totus a ddu a sonai sa missa. Totu po sa 'esta? Si si. Ma issu las costruiat puru sas launeddas? Si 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 si. M'ant nau un'atera cosa, na chi usais su cellulare. Beh su cellulare propriu no, no no no, i telefunu mancai su cellulare si si ma Però bos piaghet, sa tecnologia bos piaghet. Sì, mi praxit, sì, sì. Gratzie meda, tzia Nennè. Saludae Sardegna Live. Unu saludu po Sardegna Live. Ah, unu saludu, saludu a Sardegna, Sardegna Live. Live. Eh. Saludu a totus dae Seulu. Sardegna canta, gei dda castia, mi praxit a dda castiai, eh, totus is cosas de televisioni, Il segreto. Mi praxit a castiai, is telegiornalis, totu. Gei mi praxint a ddus castiai custas cosas. Po nci passai s'ora. Gratzie meda. Prego.